Ua cas niam tij pheej ntsaj pheej ntsaj ntawd yog niam tij mob plab thiab los yog cas? Ces kuv thiaj li maj mam mus ze zog rau nram hav zog. Ces kuv txawm hnov niam tij hais tias zoo li no xwb tiag. Kuv ces zoo li no xwb seb koj puas nyiam. Ces txawm hnov niam tij tus Hmoob Mes Kas hais hauv tuaj hais tias, ua cas koj lub me cev nkauj xwb yuav mus zoo nkauj tag npaum? Es cas kuv laj tos txog 30 luaj yuav los ntsib koj? Ces thaum no niam tij txawm tias phem phem xwb xyov koj puas nyiam. Ces kuv mloog mloog ab ua cas niam tij pheej hais dab tsi ntawd ne. Yog li ntawd kuv thiaj mus rau nram ntej zog ces kuv thiaj mus xauj lub qhov tsev. Kuv mus xauj lub qhov tsev ces cas niam tij hle ris tsho liab qab ploog. Niam tij mas yog ib tug neeg zoo zoo nkauj thiab mis loj loj. Niam tij yog cov neeg uas dawb dawb heev. Kuv ntsia kiag xauj kiag qhov tsev mas ntuj, ua cas niam tij lub me cev twb me dawb paug, pob tw mas loj nteev xub ntiag los chom cees, mis mas loj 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 loj. Niam tij pob tw mas dawb paug, mas niam tij pheej sawv ntsug muab xov tooj ib nyob rau tim phab ntsa. Niam tij sawv ntsug mas niam tij cev tes mus zuaj mis, zuaj mis thiab ntsaj ib ib ab ab rau Hmoob Mes Kas saib. Ces kuv txawm mus xauj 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 ua cas niam tij pheej ua ntawd lauj. Kuv xauj xauj ib pliag ces kuv rab qau tawv ntag lauj. Tsis hais leej twg na yom, txawm hais tias ib tug txiv neej twg pom poj niam ua li ntawd ces leej twg los qau yeej tawv. Kuv xauj ces ua cas kuv rab qau tawv tawv tas zog li lawm. Ces thaum no ces kuv ntsia pem no mus na ces kuv pom niam tij lub pob tw thiab pom ib sab mis xwb. Ces niam tij pheej zuaj pheej zuaj rau Hmoob Mes Kas saib, kuv ntsia kiag ntawm lub xov tooj. Thaum Hmoob Mes Kas ces hle nws lub ris, es hlev nws rab niag qau hauv tuaj, tib rab qau mas puv nkaus lub uas hnab cos xov tooj, mas tas zaj tas zog hlob nws yav niag qau hauv tuaj thiab. Ho noob qes mas loj tsis loj, ob lub me dub nciab dai vias. Ces kuv txawm ntsia ces tus Hmoob Mes Kas los tas zaj tas zog hlob qau hauv tuaj, ho kuv tus niam tij los tas zaj tas zog zuaj mis zuaj ib ce rau nws. Ces sib tham hauv lub xov tooj xwb los niag Hmoob Mes Kas mas niam hais rau kuv niam tij hais tias, ua tsuag tsuag, ua tsuag tsuag thiaj zoo nyob. Ho kuv niam tij los niam hais rau nws hais tias ua cas koj rab me qau yuav loj ua luaj, es cas yuav mus zoo nyob tag npaum. Mas sib tham cuag ib yam li nkawd twb nyob ua ke, nkawd twb sib ua kiag ua ke ntawd los. Ces thaum no tus Hmoob Mes Kas hais rau kuv niam tij hais tias, honey, tsis pom koj tseeb, tsis pom koj tseeb, kho koj lub phone kom zoo zoo mas, kho kom zoo kuv thiaj pom koj tseeb mas. Ces kuv niam tij txawm mus kho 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 lub xov tooj tag ces tus Hmoob hais tias, honey, pw mas, pw es kuv thiaj zoo ua koj. Ces thaum no niam tij xav tsuag tsuag ces niam tij txawm muab kiag txoj phuam da dej coj los mus pua hauv av. Mas peb lub hoob nab ntawd peb yeej pua xi mas rau no yom, tab sis mas cov xov no ces tseem yog cov niag ntsa xwb. Ces tseem khoob khoob tej lub qhov tsev loj tsawv, khoob tej qhov tsev loj tsawv thiab ntag na. Ces thaum no niam tij pw kiag ces niam tij tuav kiag lub xov tooj ces niam tij cev kiag niam tij sab tes los mus lij paum. Kev lij paum kev zuaj mis, kev lij paum kev zuaj mis ces niam tij yeej ua suab ntsaj no ib ib ab ab hauv ces kuv ntsia ntsoov niam tij, ua cas niam tij yuav ua tau muaj siab tag npaum. Twb tsis hais Hmoob Mes Kas nyob deb tag npaum Hmoob Mes Kas muaj siab, qhab na hais tias kuv yog tus kwv kuv twb muaj siab kiag. Ua rau kuv rab qau tawv tawv tas zaj tas zog ces kuv nyob tsis taus kiag li los. Kuv xauj xauj niam tij zoj ces kuv xav pem tej nram tej tsam muaj neeg los pom thiab. Kuv qau tawv dhau kuv nyob tsis taus ces kuv thiaj li ncaj qha los mus rau pem tsev pem no. Los mus pem no ces kuv thiaj li mus pw nthi rau tom txaj qhua. Kuv pw nthi ces kuv muab daim pam coj los mus npog kiag kuv. Ces sij hawm no kuv txawm hle hlo kuv lub ris. Kuv thau hlo kuv rab me noov tawm plaws ces kuv txawm muab kuv sab tes mus tuav nkaus kuv rab noov, tib rab me tawv tawv nrov npeeg xwb ntag. Thaum no ces kuv thiaj li cev kiag kuv sab tes coj mus hlob na. Kuv hlob hlob nyuaj pliag los kuv xav tias ua cas hlob xwb yeej tsis zoo nyob. Es yog hais tias kuv tau aim kiag niam tij ntshe haj yam yuav zoo nyob tshaj no. Ces kuv txawm hlob hlob kuv rab qau txog nrab xwb ces niam tij txawm hnav ris tsho tag ces niam tij qhib qhov rooj. Ces niam tij los ces thaum no ces kuv ua txuj tsaug zog. Kuv ua txuj tsaug zog ces niam tij ntsia kuv tag ces kuv qi muag twb ywm ces niam tij nkag rau hauv txaj lawm. Niam tij nkag rau hauv txaj ces xyov niam tij mus ua niam tij dab tsi hauv txaj ces niam tij yeej tseem tham rawv xov tooj. Thaum no ces kuv thiaj maj mam sawv, sawv ces kho tau ris tag, thiaj mus xauj niam tij ces ua cas niam tij yeej tseem hnav ris thiab tab hnav niag ris lus lus. Niam tij hnav lub tsho xov xov tas zog ces niam tij txawm hle kiag niam tij lub tsho. Ces tshuav lub tsho khiab mis ces niam tij nrog Hmoob Meskas tham ces niam tij yeej tham li ntawd na. Hnav tsho khiab mis nrog Hmoob Meskas tham xwb. Thaum twg Hmoob Meskas tias saib koj lub mis no ces tsom kiag rau hauv ob lub mis xwb ntag. Ces thaum no kuv rab qau tawv dhau kuv nyob tsis taus ces kuv thiaj li qhib plho niam tij lub qhov rooj. Kuv nkag plho mus ces niam tij ntsia kiag cas yog kuv ces niam tij rub kiag pam los mus npog niam tij. Ces niam tij hais rau niam tij tus Hmoob Meskas hais tias, Honey, wb tham ntawd, tham ntawd kuv maj maj mus siv chav dej lawm thiab ces kuv mus siv chav dej los tso, kuv mam los nrog koj tham. Ces kuv niam tij tus Hmoob hais tias, Ab, koj mus siv chav dej los kuv nrog koj mus mas kuv yeej tsis qias neeg koj. Niam tij tias, Ub, txhob ntawd, kuv txaj txaj muag, kuv txaj muag thiab tsam nrov nrov koj hnov. Nws tias, Tsis ua cas mas, yog ntawd ces koj mus koj. Kuv niam tij tias, Honey, yog kuv tsis los, tsis tau los nrog koj tham no ces koj tsaug zog na. Es kuv mus siv chav dej los kuv ua su noj tag, yog hais tias koj tseem nyob no ces wb mam sib tham dua. Ces kuv niam tij tus Hmoob tias, Aw, ua li ntawd. Niam tij muab xov tooj tua kiag ces thaum niam tij tua xov tooj tag ces kuv twb hle tau kuv lub ris. Ces kuv txawm muab niam tij mos nthos rau tim txaj ces niam tij hais rau kuv tias, Kwv, koj yuav ua dab tsi koj na? Cas koj tsis txaj muag li? Thaum no ces kuv tias, Niam tij, kuv tsis txaj muag, kuv rab qau tawv dhau los es muab rau kuv ua ib teg. Ces niam tij hais rau kuv tias, Ua cas koj mus xuab luaj? Thaum no ces kuv hais rau niam tij tias, Kuv twb tsis xuab, tus xuab yog koj. Twb tim koj kuv rab qau thiaj tawv tag npaum no. Koj kav tsij muab rau kuv ua xwb, koj tsis muab rau kuv ua ces ntshe kuv kawg tuag xwb. Thaum no ces kuv yeej hub xwm tau tias kuv ib ce kub lug ntsej muag yeej liab ploog lawm ntag. Ces niam tij tsis kav li ces kuv muab niam tij mos mos ces thaum no ces niam tij hnav niag ris lus lus, thiab niam tij twb tsis hnav tsho na yom, hnav niag tsho khiab mis xwb. Kuv cev tes mus tsuab nkaus tau niam tij ob lub mis ces kuv sib sib zog tuav. Niam tij dawj rhe kuv ob sab tes tawm plaws ces kuv cev kiag kuv qhov ncauj mus noj. Kuv noj ces kuv txawm muab kaus hniav tom kiag niam tij lub txiv mis. Niam tij sib zog ntiab kuv lub taub hau ces mob niam tij lub mis. Niam tij tsis sib zog ntiab los ua cas kuv muab niam tij mis noj tiag tiag. Ces ua thiab ua ces thaum no ces niam tij thiaj li cia rau kuv ua. Mas niam tij ob lub mis mas dawb paug, ob lub mis mas loj loj. Kuv ke zuaj ke ntxais nrov nplij nplij nploj nploj ntag. Thaum no kuv cev kiag qhov ncauj mus npuav niam tij qhov ncauj thiab. Kuv ua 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 li ntawd rau niam tij nyiaj pliag ces ntshe niam tij lub paum tawv thiab. Niam tij cia muab kuv qhau hlo tuaj rau hauv qab ces niam tij hais rau kuv tias xav ua npaum koj ces ua ces ua. Niam tij tuaj kiag saum toj ces niam tij haj yam txawj ua na. Wb sib nwj sib nias sib do tag lub txaj ntawd. Kuv rov qab tuaj loo saum toj ces thaum no kuv thiaj li tsij loo kuv rab qau rau hauv niam tij lub me paum. Ces niam tij ntsaj kiag nrov w ntag na. Ntsaj kiag nrov w ces thaum no niam tij tes taw poob nthav. Thaum ntej ces niam tij tsis kam ces niam tij tuav kuv khov khov thiab niam tij pheej muab kuv de thiab pheej muab kuv khawb. Tab sis thaum kuv tsij tau kiag kuv rab me qau loj loj kub lug rau niam tij pob tais ces niam tij cia nyob twj ywm. Kuv muab niam tij tsaj kuv tuaj saum toj mas ntuj zoo nyob tiag tiag. Kuv tus niam tij es pob tw loj loj thiab, pob tw los dav fo, paum los loj, mis los loj, mas qhov twg los qhov loj tag mas zoo ua tiag tiag. Niam tij lub paum nws yog cov niag paum uas tswb neeb. Tej zaum cov txiv neej nws tsis tau ua paum ntau lub los tsis paub hais tias paum tswb neeb es zoo li cas. Tab sis mas cov twb ua ua ntau ntau leej hluas nkauj los lawm, lawv thiaj paub hais tias paum tswb neeb es zoo cas na. Lub paum tswb neeb nws yog lub paum zoo zoo ua di tub tuab. Di tub tuab, tus ple ntev tsawm tsawv, tus ple los tub tuab thiab. Mas niam tij lub paum muaj kua ntau ntau tas zog. Kawg tias wb sib xuas sib xuas kuv tsij kiag qau xwb, niam tij cov kua twb los txog ntawd lawm. Tsij kiag rau xwb nplua npleev nkag nplho rau puag tod lawm ntag. Mas kuv muab niam tij tsaj muab niam tij ua mas zoo nyob tiag tiag. Ua rau niam tij ces ntsaj li ntsaj, kuv ke ua ke zuaj mis ke noj mis ke ua ke zuaj mis. Sim neej no ua cas kuv tus niam tij no thiaj txawj zoo ua tiag tiag. Kuv yeej tham tham hluas nkauj dhau los na, kuv tham hluas nkauj dhau los thiab kuv yeej tau ua hluas nkauj los lawm. Tab sis mas cov hluas nkauj yus mus ua ces tseem yog tib cov me nyuam ntxhais xwb. Ces yus mus ua los yus muab lawv txhom ua xwb ces yeej ua tsis tau ntev. Ua zoj xwb ces lawv nti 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 ces yus los yog me nyuam tub hluas xwb thiab. Es yus mus txhom cov me nyuam ntxhais mos mos ab, yus muab lawv txhom ua lawv nti nti ces yus los qau tawv tawv thiab. Ces niam huav xoom li ob peb teg hauv xwb ces ua rau yus muaj muaj a lus ces yus cov kua twb tawm tag. Ces yus twb mloog tsis tau khav na yom. Ces kuv yeej ua ua pauv dhau los tab sis mas pheej ua cov niag me nyuam hluas nkauj xwb ces ua tsis pom khawv kiag. Yog li ntawd kuv txawm tau los ua tus niam tij, mas tus niam tij pw zoo rau kuv ua xwb. Zaum no ces kuv thiaj li txawj ua tau txaus yees thiab ua tau zoo siab hlo. Thaum yus muab nws ua tag nrho na yom, yus thiaj xwm tau hais tias zoo yus ib ce sib kiag, ho zoo li yus nyob tau kaj siab lug na. Ho yus mus aim cov me nyuam ntxhais nkauj mog, yus muab nws txhom aim, thaum yus aim nws tag lawm, zoo li ua rau yus txog txog siav thiab yus tshee tshee. Yus ib ce mas tseem tshee laim dais, thaum zoo ntawd ces kuj txhais tau hais tias yus txhom nws ua xwb. Es txawm yus cov me kua ntxhais los tag lawm los zoo li twb tsis tau zoo yus lub siab. Yog li ntawd kuv txawm muab niam tij ua tag ces yuav mus zoo nyob ua luaj. Muab niam tij ua tag ces niam tij rau kuv hais tias, koj muab kuv ua tag ces koj txhob qhia koj tij laug na. Kuv tias, ab niam tij, txog txij kuv ua koj lawm kuv niam qhia kuv tij laug li cas na? Kuv tij laug ua koj los yeej cuag li kuv, kuv ua los yeej cuag li kuv tij laug xwb. Muab niam tij ua tag ces niam tij cia tsis los ua su noj ces nyob nyob kuv cia rov qab mus kawm ntawv lawm. Kuv mus kawm ntawv ces kuv yeej kawm tsis tau ntawv li lauj, kuv tab xav ntsoov hais tias ua cas tib pliag ntshis xwb kuv cia muab niam tij ua lawm. Es cas niam tij lub me cev yuav mus zoo ua tag npaum, niam tij lub paum yuav mus zoo nkauj thiab zoo ua ua luaj. Kuv pheej xav pheej xav ces mus kawm ntawv xib fwb ab thib npai los kuv twb tsis nco qab mloog xyov nws hais nws dab tsi. Kuv lub cev ces lam mus zaum nyob rau hauv tsev kawm hais tias tuaj kawm ntawv, tab sis mas kuv lub siab ces nyob nrog txoj kev sib daj sib deev, tseem nyob nrog niam tij tom tsev. Ces zaum no muab niam tij ua tag ces zoo zoo siab. Txawm los mus txog rau tsaus ntuj los, los txog rau tsaus ntuj ces niam tij pheej tham xov tooj. Tham xov tooj ces kuv pw tsis tsaug zog li, kuv xav tias ab, kheev lam kuv niam thiab kuv txiv txhob nyob es kuv mus nrog niam tij pw. Ua cas pw tag tej pas tas yuav mus zoo nyob tag npaum, tav no qau twb rov qab tawv tawv lawm. Es ua cas kuv xav nrog niam tij pw tag npaum, ntshe kuv ua laj tos txog tag kis tav su. Hmo no ces xav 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 txog niam tij ces kuv pw tsis tsaug zog kiag. Twb li 12 moos ntawd lawm ces niam tij tsis tham xov tooj, niam tij tsaug zog lawm, ces kuv mam li tsaug zog lawm thiab na. Los mus rau tag kis sawv ntxov 4 moos hnov niam tij sawv los mus ua tshais, ces kuv twb hnov thiab ces kuv twb pw tsis tsaug zog. Thaum no ces kuv nplooj siab pheej xav hais tias yuav sawv los mus muab niam tij ua kiag, tab sis kuv ua ntshai tsam niam tij ho tsis zoo ib yam li thib nag hmo lawm, ces tsam sawv los mus niam tij lam qw kuv niam nkawd lam paub thiab. Es cia kav liam, yeej paub tias niam tij niaj hnub niaj hnub nyob hauv tsev xwb, kuv mus kawm ntawv tom tav su los, kuv mam li los aim niam tij, thaum ntawd niam tij qw los thiaj tsis muaj neeg hnov. Lub siab xav li no tab sis mas qau mas tawv kawg nkaus na. Yus sab tes ces tuav rawv yus rab qau xwb, cheem hais tias kom ua siab ntev. Dhau ntawd los mus ces peb txawm mus noj tshais ces ua cas kuv ntsia tsis tau niam tij kiag. Kuv pom niam tij ntsej muag thaum twg, pom niam tij thaum twg ces kuv qau tawv thaum ntawd, pom niam tij thaum twg ces kuv qau tawv thaum ntawd li. Ces kuv txawm mus kawm ntawv tav su rov qab los txog, ces kuv txawm rov qab los muab niam tij txhom ua. Kuv muab niam tij txhom ua zaum thib ob no ces niam tij cia kam rau kuv ua zoo zoo lawm xwb. Ces niam tij wb sib ua mas niam tij mas txawj ua tiag tiag thiab. Niam tij lawv ntshe yus muab xav tej zaum lawv tham tham Hmoob Meskas thiab lawv nrog Hmoob Meskas pw lawv txawj txawj sib ua. Mas ib txwm kuv yeej ua ua hluas nkauj thiab tab sis mas Yus tuaj saum toj xwb na yom, thiab tej thaum yus mus nrog hluas nkauj nyob ces muab hluas nkauj txhom yus ais tom pob tw tuaj xwb. Yeej tsis tau muaj ib tug hluas nkauj hais tias nws yuav nce hlo rau saum yus plab mus muab yus qoj muab yus ua. Thawj thawj tug ces yog niam tij, niam tij nce rau saum kuv plab, es niam tij mus qoj, niam tij muab kuv ais, mas thiaj li txawj zoo nyob tiag tiag li. Niam tij muab kuv ais mas thaum no kuv ntsia niam tij, niam tij mas thiaj zoo nkauj tiag tiag cuag li ib tug me nkauj ntsuab. Niam tij zoo nkauj thiab kuv tuaj hauv qab niam tij tuaj saum toj. Niam tij muab kuv nthawv nthawv nthawv, kuv ntsia niam tij lub ntsej muag cas yuav mus zoo nkauj tag npaum. Ntsia kiag los mus rau ob lub mis, ob lub mis loj loj dawb paug. Thaum niam tij muab kuv xoom ces niam tij ob lub mis mas co nto co nto xwb. Mas niam tij cas aim kuv nrov nplij nplij nploj nploj xwb thiab ntag. Zoo nyob tiag tiag li lauj. Ces niam tij muab kuv aim aim ib nyuag pliag kuv cov kua nws yuav los. Niam tij lub zog nws tsis txaus rau kuv cov kua los na. Kuv thiaj muab niam tij qhau nthi pw rau hauv. Kuv tuaj kiag saum toj kuv muab niam tij aim ceev ceev, ces niam tij lub suab ntsaj, ntsaj rau ib ib wj wj xwb, kuv xoom ceev ceev ces niam tij lub suab ntsaj mos mos. Kuv hnov niam tij lub suab ntsaj thiab ces ho yuav ua rau kuv ces haj yam muaj a lus. Niam tij wb sib aim sib aim tag thib ntawd ces niam tij hais rau kuv tias kom kuv txhob qhia tij laug. Kuv tias kuv yeej tsis qhia. Ces ua cas dhau ntawd los ces niam tij cia nyiam nyiam kuv, ho kuv los cia nyiam nyiam niam tij, kuv cia tso tsis tau niam tij tseg lawm. Vim niam tij no mas yeej zoo zoo nkauj zoo nkauj tshaj plaws. Ho hais txog ntawm kuv no yom, hais txog ntawm kuv ces tus twg tus yeej qhuas hais tias kuv zoo nraug heev. Kuv yog tug neeg loj loj siab siab, tab sis mas kuv yog tug neeg loj tau mos mos. Ces kuv mus tham hluas nkauj txog qhov twg los tej me hluas nkauj yeej nyiam nyiam yus. Thaum yus zoo nraug na yus mus txog qhov twg hluas nkauj los nyiam yus. Ces thaum no yus muaj plhus thiab, ces yog tus hluas nkauj twg nyiam yus ces yus txawm muab nws txhom ua ntag. Yus muab nws txhom ua tag los nws nyiam nyiam yus ces nws thab niam hais cas rau yus. Ces xuam ntau ces cov hluas nkauj ces yeej zoo no no, yog yus zoo nraug lawm, yus mus muab nws txhom ua los nws yeej tsis hais cas rau yus li. Ces yus los yeej zoo nraug thiab niam tij los yeej nyiam kuv thiab. Dhau ntawd los ces niam tij cia sib daj sib deev. Niam tij wb sib aim sib aim los sib aim sib aim tau nyuag ntu ntawd, ces xyov yog ua cas na yom, xyov yog niam tij yeej paub tias niam tij muaj me nyuam lawm niam tij thiaj mus nrog tij laug nyob, los xyov yog niam tij mus nrog tij laug nyob es mam li muaj me nyuam. Ces nyob ces niam tij cia rov qab mus nrog kuv tij laug nyob rau tim tsev kawm. Nyob thiab nyob ces thaum niam tij rov qab los, ces niam tij twb muaj ib plab me nyuam lawm. Ces kuv niam thiaj nug tias, Nyab, koj tseem tsis muaj me nyuam thaum twg lawm? Ua cas koj plab twb loj loj lawm muaj tsawg hli na? Kuv tus niam tij hais tias, Ab, twb muaj li plaub tsib hlis no lawm. Ces thaum kuv niam nug no, thaum kuv tus niam tij ntawd nws hais tias muaj plaub tsib hlis, ces kuv xoom xaim kiag tias, Ub, yog muaj plaub tsib hlis tej zaum yog kuj yog kuv tus thiab. Vim lub sij hawm thaum ntawd niam tij los kuv muab niam tij txhom aim ob teg tag, ces niam tij cia txaus siab muab rau kuv ua lawm. Ces kuv lub ncauj tsis hais los kuv lub siab xav no no yom. Dhau li ntawd los mus ces ua cas kuv cia tsis tau aim kuv niam tij lawm. Txawm kuv tsis tau aim kuv niam tij los kuv twb paub txog txoj kev sib aim niam tij twb txawj txawj qhia kuv. Ces kuv yeej coj kuv txoj me kev hlub niam tij qhia kuv ntawd coj mus aim tej me hluas nkauj. Suav hnub suav hmo dhau los mus zuj zus, thaum kuv niam tij yug tau tus me nyuam tawm, ces tus me nyuam thwb thwb kuv tas zog na. Ces nyob rau lub zej lub zog cov neeg tuaj saib kuv tus niam tij los lawv yeej hais tias, Ua cas koj tus me ab yuav thwj neb tus kwv tag npaum li? Ces kuv niam tij thiaj tias, Puas thwj mas? Lawv tias, Thwj mas. Kuv niam tij tias, Ab, cas kuv ntsia npaum li cas los tsis thwj li tiag. Lawv tias, Thwj mas ntuj, thwj neb niag kwv tiag li yom. Lwm hnub nws loj tuaj ntshe nws zoo nraug ib yam li neb niag kwv ntag. Kuv tus niam tij thiaj tias, Yog thov kom zoo ib yam li kwv los. Yog hais tias zoo nraug ib yam li kwv ces twb zoo, ntshai tsam ntsis yog kuv niag thaub. Ces lawv tias, Ab, koj niag thaub twb zoo nraug ntawd thiab ne. Has tsis yeej ib qho yeej yog koj tus thaub thiab yeej yog koj tus kwv no, tab sis mas ntsia npaum cas los yeej tsis tshua thwj koj tus thaub pes tsawg, yeej thwj koj tus kwv xwb. Tab sis mas muaj me nyuam no na yom, yog hais tias thwj tej kwv tej niam pog txiv yawg, los yog tias thwj cov neej tsa xwb ces lawv kuj tsis muab ntaus nqi dab tsi os, thiab lawv kuj tsis muab xav phem dab tsi na yom. Ces kuv tus niam tij txawm tias, Ho yog thov kom yoog ua kwv xwb, yoog kwv thiaj zoo nraug ib yam li kwv thiab thiaj loj siab. Ces tus twg pom tus me nyuam los yeej hais tias ua cas thwj thwj kuv, tus twg pom los yeej hais tias ua cas me nyuam yuav thwj kuv ua luaj. Tab sis mas thaum no kuv niam tij thiab kuv tij laug nkawd kuj tsis xav li cas na. Kuv niam tij ces ntshe nws yeej paub zoo rau nws lub nruab siab, tab sis kuv tij laug ces nws yeej tsis paub. Ces thaum no nyob thiab nyob, ces kuv tus niam tij txawm los nrog peb nyob. Me nyuam tseem me thiab ces kuv tus tij laug tsis tau pub niam tij mus. Ces niam tij thiaj nyob nyob ces niam tij hais rau kuv hais tias, Tsis yog me nyuam no yog koj niag los? Cas leej twg pom los hais tias thwj thwj koj? Ces kuv thab niam teb niam tij na yom, kuv thab teb niam tij. Ces niam tij luag luag ces niam tij rau kuv tias, Lam tso dag xwb. Kuv lam tso dag koj xwb no, koj tsis txhob hais rau leej twg tsam tsis muaj teeb meem. Kuv rau niam tij tias, Niam tij, kuv mas haj yam ntshai os. Dhau li ntawd los ces niam tij wb cia rov qab sib daj sib deev tas zaj tas zog. Ces thaum no kuv paub tias kuv tso tsis tau kuv tus me niam tij tseg lawm, vim kuv tus me niam tij zoo zoo nkauj heev, nrog nws pw los ua zoo zoo nyob heev. Ces ua rau kuv thiab ua rau niam tij wb cia sib swm lawm na yom. Cia sib swm ces cia sib tso tsis tau tseg ces niam tij hais rau kuv hais tias, Koj kav tsij hais niam thiab hais txiv nkawd, yog koj xav kawm ntawv ces koj mus kawm nyob rau lawv lub tsev kawm na. Yog koj tseem nyob no xwb ces paub tias hnub twg ces lub neej puas xwb xwb, wb tej teeb meem ces yeej yuav tshwm xwb xwb li. Vim thaum ntawd wb sib ncawg dhau na. Ces cia ua rau niam tij los tsis xav mus nrog tij laug nyob tim tsev kawm lawm. Ho kuv los zoo kuv cia kawm tsis tau ntawv, lub siab cia ywj fab ywj fwj rau niam tij lawm xwb. Niam tij pub mis rau me nyuam los kuv yeej cev tes mus kov niam tij mis cuag li me nyuam yaus. Ces thaum no kuv txawm xav xav ces kuv thiaj rau kuv niam thiab kuv txiv tias kuv mus kawm lawv lub tsev kawm. Kuv niam thiab kuv txiv hais rau kuv hais tias hauv zos twb muaj tsev kawm, kom kav tsij kawm kom tag xwb. Ces kuv los hais rau niam tij tias niam thiab txiv nkawd tsis kam. Niam tij hais rau kuv tias yog koj tsis mus kawm lawv lub tsev kawm ces koj yuav tsum yuav poj niam na. Zoo li no ces yeej paub hais tias hnub twg ces yeej tshwm xwb xwb li. Ces thaum no ua thiab ua ces nyuaj nyuaj heev lauj. Thaum no los zoo li kuv tij laug nws xoom xaim tsawm tsawv lawm. Vim hais tias txoj kev sib ua no sib ua thiab sib ua ces cia sib ncawg na. Sib ncawg ces zoo cia tsis tshua nco qab ntshai pes tsawg lawm. Ces tej thaum tij laug twb nyob ntawd los kuv yeej cev tes hlawv hlo mus thab me nyuam, ces cev tes mus kov niam tij mis li. Kuv pheej muab tes mus thab me nyuam tias tsis pub mis rau koj noj ces kuv pheej muab niam tij lub mis tshem, muab txiv mis tshem ntawm nws qhov ncauj, ces nws pheej luag pheej luag. Ces kuv pheej mus ua ntawd ces kuv tus tij laug txawm nthe kuv ib suab tias, Tsum na, ua cas koj nquag thab me nyuam ua luaj, thab me nyuam txawj thab thiab lauj, ces zoo thab me nyuam li koj. Cia nws noj mis kom zoo zoo, cia nws noj mis kom tsau. Txhob cev cev tes mus xws yus tej niam tij mis li koj, tsis txaj muag los cas. Ces kuv tus tij laug txawm hais dub nciab no rau kuv thiab ces kuv ntsia kuv tus tij laug yus txawm ntshai thiab. Ces nyob thiab nyob tsis pom qab yuav zaj twg lawm. Vim kuv paub tias kuv tseg tsis tau niam tij li lawm, niam tij los tseg tsis tau kuv thiab. Ces txawm nyob thiab nyob ces kuv txawm mus tham tau kuv niag poj niam. Kuv niag poj niam yog niag nkauj fa. Kuv tham kuv poj niam ntawd ces kuv hnov kuv cov phooj ywg hais tias mus tau tau kam, mus hmo twg ces tau hmo ntawd no ces kuv thiaj mus. Kuv mus hmo thib ib kuj tau kam kawg nkaus, hmo thib ob xwb. Kuv niag poj niam cia muab kuv txhom yuav los ces kuv chim chim siab tas zaj tas zog, kuv tias kuv tsis kam yuav. Kuv tsis kam yuav los thaum no ces nws ua nyuj qhi nws yuav yuav kuv xwb xwb li. Ces kuv thiaj tau yuav kuv niag poj niam no. Yuav kuv niag poj niam no ces kuv chim chim tas zaj tas zog. Kuv yuav nws los tau li ob peb hnub xwb, ces nws txawm muaj me nyuam lawm. Thaum no nws cia li los muaj kuv me nyuam lawm ces kuv cia li yuav poj niam lawm, ces kuv cia li tsis tau aim kuv tus niam tij ntxiv. Thaum no ces niam tij wb txoj kev hlub txoj kev sib daj sib deev ces cia li tau muab xaus tso tseg txij li ntawd lawm xwb. Yog li ntawd txoj neej neeg ntawm no kuv muab tham coj los xaus tso tseg txij li no. Es ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem nrog kuv mloog kuv txoj neej neeg ntawm no thaum pib los mus txog kiag rau thaum xaus no thiab. Es yog li kuv Kab Ntiam Yaj muab tus me tij laug txoj neej neeg ntawm no coj los mus tham xaus tso tseg txij li no xwb. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem muab nej lub sij hawm muaj nuj nqis coj los mus nrog kuv mloog txoj neej neeg ntawm no thaum pib los mus txog kiag rau thaum xaus no thiab. Es yog leej twg nyiam kuv cov dab neeg neej neeg no los pab kuv like kuv share ho pab kuv tiv tam niam lub tswb rau kuv thiab, es kuv thiaj li muaj siab tham dab neeg neej neeg rau peb mloog mus lawm yav tom ntej ntxiv. Yog li peb mam li sib ntsib nyob rau zaj tom ntej, sawv daws nyob zoo.